Mwanyala okhwitsa shichila embalangile nga niye lundi mbashebuse khubyesi khwakwangwanyisanakho nga mbawa tsipikipiki. Nanyowa khusima petakho shakalake ni shababe nandi mwakhutambisakakho khukhwama embawa tsipikipiki ta nowashenywe tembula wandambisile nabi nga embawa tsipikipiki tsino khwakwangwanyisana khuri tsiwiki tsitaru tsikhabira nga wakhusasula silingi kumutwalo kumutwalo buli lunakhu ta nenga nebabola entembula wamalile kumwesi kumubufu imbonakho silingi tsepikipiki ta so nakhalilewo khuchimurusakho ela endi khuchiwa owashe wakalile oba alomana oba akhola aryo ipikipiki endi khuchikhurusakho nga mbawa tsipikipiki ikhwakwangwanyisana khuri buli lunakhu umundu ali ni khurera silingi kumutwalo ta mwanyala ari singa tembula emurusakho epikipiki mba nakholele bubi nanyala manya khumwesitsana nga mulya muri iliwo esingupilakho esimu namurakho pressure aa mukanikhe shitufu mwanyala buzibu bwesi ndili nabwo ni tembula tembula nga warambilemo silingi oba tsakuyemo nkumi tano oba kumutwalo shesi akhola atsa khwikhala eshirekere wikhala khusitting khulya kamayirunji khunywa enjayi ipichipichi achifuka bubi imbuka yosi iba yonekhele ali khulila indi mugaraji simanyi nakholele endyena niye buli isi omupila esimu nga khukana silingi tse pikipiki akhulila biyangafu nekhubaramile bashe bwesitsana nga mulya muri jikhufunatsikakho omundu umbolela ari manya shina ta so ipikipiki yamukhasile khuchiwa wakalile niyo babi bali basasula bulayi niyongele khusasula bulayi ewetembula ise ninawe business yawele mwanyala.